nexdem taɛat dqiqa n tsusmi, wigad yemmuten surtout, axaṭer tejreḥ akk i taɛat akken ma nella dagi. Puis voilà, bɣiɣ juste ad nexdem minute de silence à la mémoire n wigad yemmuten, ama deg Covid-nni, ama deg tmesrit-nni. Umbeɛd ad kemmel taɛat. Akka, donc, nekkni kkren des membres de l'association suite à l'appel i d-xedmen au niveau du CA. Donc, nebɣa ad norganiser un barbecue dans 2 semaines, donc le 18. Anida ad nexdem tabarbecue-agi bac ad nezzenz ayen ara yettwaxedmen deg lbarbecue-nni, puis on va faire une levée de fonds. Puis wigad yerran s lwelha-nsen, il y a eu un message bac ad tili la tombola ass-agi, mais finalement, on a décidé de la remettre i l'événement-agi-nni. Donc, ayen ara nezmer ad nefk d akkit ass-nni d iṣurdiyen, donc il va aller vers des actions concrètes, ad nẓer mbeɛd. Le CA va décider les levées de fonds i yellan deg tmurt, ḥwaǧen i ilaq ad fken iṣurdiyen. En même temps, ass-agi daɣen d septembre, donc ssmana i d-iteddun, ssebt-agi i d-iteddun, ad yili unekcam ar uɣerbaz n tmaziɣt. Akken teẓram akk aseggas-agi iɛeddan, lakul, aɣerbaz n tmaziɣt ixeddem en ligne, akken akk i ixeddmen akk hna. Donc, bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ bac le message i d-yettwaceggaɛen, ahat le message-nni 25 août neɣ acu pour les inscriptions, il faut pas vraiment tenir compte, tzemrem ar tura wigad i yesɛan arraw-nsen bɣan ad ten-sseɣren tamaziɣt neɣ ad ten-sseɣren taqbaylit. Il est toujours valide, donc n'hésitez pas, s'il vous plaît, allez, wigad i yesɛan arraw-nsen. Justement, ass-agi tabwaṭ pour les dons, en même temps, wigad ayen yezmer ama d lčeps, neɣ d aman, neɣ d jus, yettwaxdem justement bac akken ad iɛawen la caisse n la Kawac, ara ixedmen la prise en charge les frais d'inscription. Ṣṣḥab-agi deg Québec, xaṭer tettxelliṣ 180 dollars i uqcic, neɣ i teqcict, bien sûr. Puis un deuxième enfant, c'est 100 dollars. Donc les frais, ils sont pris en charge. Voilà, tanemmirt-nwen tagi f le volet tmaziɣt. Donc, ma yella ilaq ad d-nceggeɛ, ad nɛiwed le deuxième lien-nni, neɣ amek i s-semman akken tura, bac pour faire les inscriptions. Donc n'hésitez pas à le faire. Yeɛni, nwen aɣerbaz n tmaziɣt yeḥwaǧ-iken, yeḥwaǧ-iken s waṭas. Voilà. En ligne. Malheureusement, pas faire pour... Avec la, ça veut dire message. Alors, on est deux membres du conseil d'administration, on est quatre d'habitude, normalement. Jusqu'à présent, il y a quatre membres du conseil d'administration. Tarek, Nejma, oui. Houria. Houria, Agni. Alors, notre priorité, certains parmi vous ont dû recevoir le premier message du conseil, il reste à étoffer le conseil d'administration. Pour être complètement fonctionnel, il faut arriver à sept. Donc, je vous fais un appel, vous qui êtes là et tous ceux que vous connaissez, on a trois sièges au sein du conseil d'administration qu'il faut remplir. S'il vous plaît, passez le message. Et on n'a pas besoin de PhD pour être membre du conseil d'administration. Donc, la deuxième chose, on a passé à la première étape qui consiste à mettre en œuvre le plan stratégique de l'AKOH qui a été distribué avec vous à la dernière Assemblée générale. Je suis content de voir que Aɣerbaz a déjà commencé la mise en œuvre avec cette activité et on s'attend à ce que d'ici la fin septembre, on ait des plans de travail de chacune des commissions pour qu'on puisse mettre tout ça ensemble et voir qu'est-ce qu'on peut faire durant l'année. Et on va donc communiquer avec vous suite à cela. Je ne saurais insister sur l'importance pour les gens de prendre soin d'eux-mêmes. Parce que les commissions, ça ne doit pas être quelque chose qui est une chape de plomb. C'est une activité qui est bonne pour l'association, pour les membres de l'association. Donc, xedmet kan ayen umi tzemrem, et puis ruḥet ad tḥewwsem di la communauté, anwa ken-iɛawnen di ccɣel-nni ad txedmem. Ça, c'est le deuxième point le plus. Wi tid i d-ittwalin TQ5, aql-aɣ daki Britannia Park i d-izgan di Ottawa, tiddukla tadelsant AKOH, yal aseggas, ma yebdu kiki useggas aɣerbazan, xedmen anejmaɛ i wakken ad meslayen amek akka qablen anekcum uɣerbaz. Ihi, daki d-mlalen, ad d-awiɣ kra imeslayen akked iɛeggalen-is, u daɣen d inelmaden. Nniɣ yecqan aṭas, aṭas, kra inelmaden semɛeɣ-ten-id daki, amezwaru deg-sen d Masil. Azul fell-ak a Masil. Azul. A Masil, tferḥeḍ imi tkecmeḍ s aɣerbaz aseggas-a? Cwiṭ. Cwiṭ kan i tferḥeḍ? Ah. Ma tafeḍ ad tkemmleḍ imuras, les vacances? Ah, bɣiɣ. Bɣiḍ ad tkemmleḍ les vacances, neɣ ad tkecmeḍ à l'école? Bɣiɣ ad continuer les vacances. Tebɣiḍ ad tkemmleḍ les vacances? Ah. Meɛna kfan? Ah. D ulaxer ad tuɣalem s aɣerbaz? Ah. Ha? Tettmeslayeḍ taqbaylit a Masil? Ah, ssneɣ. Daki tluleḍ? Ah, dagi deg Kanada. I tluleḍ? Ah. Akken meslay cṭaḥ s teqbaylit, akken ad nsel. Ini-d ayen i k-yehwan. Acu txedmeḍ deg imuras-agi iɛeddan? Ruḥeɣ aṭas ar dagi-nni, ruḥeɣ ad leɛbeɣ d Mayas, akked weltma-inu, akked gma-s-ines. Lliɣ ruḥeɣ ɣer yiwen la carnaval. Akked ruḥeɣ leɛbeɣ sur la trampoline-inu. Tanemmirt a Masi. Twala Masi dagi iglul, yettmeslay mliḥ taqbaylit. Tama-ines, ameddakel-is Mayas. A Mayas, ci dagi tluleḍ daɣen di Kanada? Ala, nekkini luleɣ Fransa. Di Fransa i tluleḍ? Acḥal di leɛmer-ik mi d-tusiḍ ar Kanada? Amek? Acḥal di leɛmer-ik mi d-tusiḍ ar Kanada? Acḥal di leɛmer-ik? Yiwen, aql-i yiwen. Aseggas. Ha? U mazal tettmeslayeḍ taqbaylit? Ciṭṭaḥ. Ad truḥeḍ s aɣerbaz n tmaziɣt dagi di Ottawa yal aseggas? Ah. Ad tlemdeḍ akka amek i ttarun taqbaylit? Ah. Tettaruḍ akken iwata? Ah. Imuras-inek, amek i ɛeddan? Telha. Leɛbeɣ aṭas akked Masil, ameddakel-inu, ad nruḥ la plage, ad nleɛb le carnaval. Akka. Tanemmirt a Mayas. Ad ɛeddiɣ ɣer weltma-s n Masil, Belinda. Azul fell-am a Belinda. Azul. A Belinda, acḥal di leɛmer-im? Acḥal di leɛmer-im? Ini-t-id akka s ifassen-im, acḥal di leɛmer-im? 10 iseggasen. Ah, 10. I kemmini, tesɛeddaḍ imuras-inem akked gma-m Masil? Ah. Acu tebɣiḍ ma tkecmeḍ s aɣerbaz aseggas-a, qrib ad tkecmeḍ, tferḥeḍ ma tkecmeḍ s aɣerbaz? La. Bɣiɣ ad kemmleɣ les vacances. Tebɣiḍ ad tkemmleḍ les vacances-inem? Ah. Ad ruḥeɣ i taki tama-inem, isem-is, tameddakkelt-im taki? Isem-is? Taki yellan d tama-inem, isem-is? Tecfiḍ? Inas. Inas. Azul fell-am a Inas. Azul. Amek i tettiliḍ a Inas? Je suis bien. Très bien. Ad truḥeḍ ad tekkseḍ lxiq akked terfiqt-im Belinda? Ha? Oui. I waki yellan d tama-inem, isem-is? Isem-ik keččini? Siyam. Isem-ik? Siyam. Siyam, amek i tettiliḍ? Ça va. Qrib ad tkecmeḍ s aɣerbaz? Ha? Qrib ad tkecmeḍ s aɣerbaz? Iɛǧeb-ak lḥal ma tkecmeḍ s aɣerbaz? Xaṭi. Iɛǧeb-ak? Xaṭi. K-yeɛǧib ara. Tebɣiḍ ad tkemmleḍ imuras? Tanemmirt. I teqcict-agi, isem-im kemmini, isem-im? Lina. Isem-im a Lina? Acḥal di leɛmer-im a Lina? Acḥal di leɛmer-im? Lina, amek i m-qqaren isem n tfamilt-im? 6. Ha? 6. Non, tafamilt-im, nom de famille-inem, isem-is? Kahina, Fawzi, Inas. D imawlan-im akked weltma-m. Aya, ad tkecmeḍ lakul aseggas-a, s aɣerbaz? Ibaɣ lakul. Acu? Ibaɣ lakul. Ad truḥeḍ ar lakul? Ad truḥeḍ ḥrict. La. Ha? Lexxam n lakul. Ah, taḥrict, tanemmirt-im, tanemmirt-im. Tebɛet-iyi-d ad nmuqel les interviews nniḍen. Daki atan mmugeɣ-d yiwen ilemẓi d aqbayli. Melmi kan i d-iruḥ ar Kanada, waki d Mumuḥ. Iruḥ-d akken ad ikemmel leqraya-s daki di Ottawa, di tesdawit n Ottawa. Sini Mumuḥ, azul fell-ak a Mumuḥ. Azul fell-awen, axir fell-awen. A Mumuḥ, ḥku-aɣ-d amek, melmi d-tusiḍ, d acu txeddmeḍ ar taggara, ansi-k si tmurt n Leqbayel? Bon, nekk d'origine n At Dwala, taddart Tala Xlil, mais ɛaceɣ di Tegzirt, Tegzirt-sur-Mer. Usiɣ-d ar dagi en 2019, juin 2019. Avant, lliɣ xeddmeɣ en tant qu'ingénieur pétrolier de production de pétrole. Di ṣṣeḥra n Lezzayer? Ouais, en Algérie. Après, avec ma famille, ndéménagé ar dagi en 2019. D twacult-ik? Nekkini, tameṭṭut-iw akked mmi amecṭuḥ. Donc, dagi tkecmeḍ directement srid, tusiḍ-d deg tallit n Covid, ahat tenniḍ-as ad ffɣeɣ tagnit, kun ad ɣreɣ akka. Nniɣ-as, ccɣel nniɣ-as de préférence ad ɣreɣ, avoir un diplôme canadien pour avoir un travail mieux. Wala ma aṭas i tt-ixeddmen akka, ttruḥun si tmurt, ɣas ulamma sɛan diplôme si tmurt, sɛan tirmit, une expérience n lxedma, maca ma ttruḥun ɣer daki, ladɣa taswiɛt am taki, Covid, yettwaḥṛes lḥal aṭas, ulac axeddim. Ihi, d ulaqrar, nnan-as nruḥ ad nkemmel leqraya-nneɣ di tesdawit. Ihi, d acu i k-yeǧǧan Mumuḥ ad iruḥ ar tesdawit n Ottawa? Acu txeddmeḍ di tesdawit n Ottawa, a Mumuḥ? Aql-i tura en programme génie électrique, en deuxième année actuellement. Aseggas amezwaru iɛedda akken iwata? Alḥemdulillah, xir. Donc, mais tesɛiḍ l'expérience, ahat d ayen i k-yeǧǧan tewwiḍ akk les cours-inek, i k-yeǧǧan tewwiḍ. Tewwiḍ akk les cours-inu, iɛedda très bien, même avec, xas akken tewɛer cwiya, seg uxxam i neqqar, akked, actuellement, aql-i tura en deuxième année, jamais ruḥeɣ à l'université, ẓriɣ même pas amek ara kecmeɣ ɣer daxel. Mais ça va, les cours-nni, wwiɣ-ten ddukkli, même pendant l'été, wwiɣ ddukkli les cours-inu. Tura aql-aɣ, la semaine prochaine ad nebdu aseggas wis sin. Aseggas wis sin. Tanemmirt a Mumuḥ. Ulac aɣilif. Tebɛet-iyi-d ihi. Murad d yiwen akken i yesqedacen taqbaylit akken iwata. Murad, a wi yufan ad ɣ-d-teḥkuḍ, yal aseggas tettruḥum-d akka ad temlilim tigad-agi. D acu-t yiswi n temliliyin tigad-agi? Akken walaɣ timliliyin yecban tagi, ssarameɣ ad nsadder aṭas tadukli n Leqbayel. Axaṭer si zgelli ttwaliɣ irkelli, ad d-fkeɣ amedya, ayen akka yeḍrun ussan-agi, ass le 20 septembre i d-iheddun, ad ḍrunt tefranin tifidiralin dagi di Kanada. Greɣ tamawt belli yiwen ur d-imeslay d acu ara xedmen Leqbayel dagi akken ad d-ssumlen adabu amesbaṭli n Lezzayer. Netta ma yella ur nfuṛes ara tignatin am tigad-agi akken ad d-nesban tiɣri-nneɣ, ad s-nini i udabu ineqqen, ikfa akk tamurt n Leqbayel. Akken ur ẓriɣ ara, adabu n Kanada, yakk ikabaren akk lli isertiyen n Kanada, mer ttafeɣ, ad nruḥ ar ɣur-sen tawwurt tawwurt, akken ad s-nini, ata ma la tessumlem-d adabu azzayri, d kenwi ad nefren di tefranin-agi i d-iteddun. Acku ma yella ur nessaweḍ ara ad d-nesban afud-nneɣ di tefranin-agi, akken qqaren, am tqejjart n zdat, ur tettṣukku, ur tkemmez, ur sɛiḍ nezmer ad nexdem. D annect-agi i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Tadukli, tadukli, axaṭer qrib ad nenger. Dagi i sɛiɣ ad t-id-iniɣ. Qrib ad nenger, dɣa s tidet? Ma nkemmel akkagi, ur nettɛeṭṭil ara ad nenger. Tidet qerriḥet, dagi i yellan. Tanemmirt a Murad. Ulac uɣilif. Twalam-d arrac imecṭaḥ, twalam-d ilemẓiyen Mumuḥ, twalam-d ɛni imeqqranen yecban Murad, tura nruḥ ɣer tlawin. Taki d Tinhinan, azul fell-am a Tinhinan. Azul, azul fell-awen. A Tinhinan, seg yal aseggas tettruḥu-d akka kima temlilit akka, la KOH? Oui, akka ttaseɣ-d, ḥemmleɣ ad d-aseɣ kul ma iliɣ sɛiɣ lweqt. C'est akka ilha, nettemyagar ddukkli, nettqeṣṣir, ça fait du bien. Aseggas-a, ɣef acu thedrem di temlilit-agi n wass-agi? Akka, nehḍer-d ɣef lakul tmaziɣt. Donc, taqcict-agi-nneɣ dagi. Ok, d mmi. Isem-ik, isem-ik? Ilyas. Ilyas, شحال di leɛmer-ik a Ilyas? شحال di leɛmer-ik? Xdem kan s ifassen-ik. Acḥal di leɛmer-ik? Acḥal leɛmer-ik? Ssin-as ifassen-ik, acḥal leɛmer-ik? Acḥal di leɛmer-ik? Acḥal di leɛmer-is? 4 ans et demi. Ad ikcem s aɣerbaz aseggas-a neɣ mazal? Ikcem, ikcem ilindi déjà. Ah ouais. Safi, ttxemmim ad t-nsekri lakul n tmaziɣt, ad yeḥfiḍ akk cwiya dinna, ad yernu ad yeḥfiḍ urkelli. Ah, gerrez. Tanemmirt a Tinhinan. Saḥit. Tura ad nruḥ yiwen gar imḍebbren, neɣ wigad i yellan deg useqqamu n tedbalt, neɣ le comité d'administration n l'AKOH, wagi d Zahir Wali, ma yenna azul fell-ak a Zahir. Azul fell-ak a Racid, d acu kan mačči, Tu fais pas partie de CA. Mačči deg CA. Hada mi kul ad tefḍ. Axi deg tseqqamut i yetkelfen s uɣerbaz n tmaziɣt. Smeḥt-iyi, donc, autant d, amek i qqaren akkenni, d yiwen seg iɛeggalen n tseqqamut imawlan n inelmaden. Inelmaden. Voilà. Donc, ihi, ɣas ulamma ur tettekki ara di CA, maca yettekka di snat tseqquma, yiwet taseqqamut n wayen icudden imawlan n yinelmaden, ma d tayeḍ n uɣerbaz, neɣ akka? Akka, tanemmirt. Yal aseggas txeddmem akka timlilit n yijwan tigad-agi, d acu d iswi n wanect-agi? Iswi-ines d akken ad nemyaggar, amek i qqaren akken, ad d-nenced i wigad i d-yewwḍen deg useggas yezrin, neɣ deg iseggasen yezrin, Iqbayliyen i d-yewwḍen ar dagi, ar Ottawa neɣ ar Gatineau. D imaynuten, wigad d imaynuten, d imaynuten. I wakken ad issinen ad qerben ar tiddukla-agi n l'AKOH. En même temps, daɣen, wigad yesɛan igerdan, d akken bac ad ẓren bac yella uɣerbaz-agi n tmaziɣt, ilaq ad, amek i qqaren, wigad yebɣan ad slemden taqbaylit neɣ tamaziɣt i warraw-nsen, d tagi d tagnit deg i ten-nettemyaggar, i wakken ad ẓren belli yella yakan d tilawt uɣerbaz-agi-nni. Et en même temps, daɣen, bac akken ad gren arraw-nsen, bac ad xedmen les inscriptions, belli ad sen-nini atan d l'occasion, atan nxeddem tikkelt, yal ssebt tettili-d temsirt uɣerbaz n tmaziɣt, i wakken arraw-nsen daɣen ad issinen u ad izmiren akken ad hedren yid-sen, amek i qqaren, s teqbaylit. Maca a Zahir, am useggas yezrin, aṭṭan-agi n Covid i yeǧǧan aselmed ad yili s lembaɛid, seg uxxam, neɣ akka? Akkagi i tella, xaṭer aselmed akken ad ẓer, mačči ḥaca lḥarac-agi n uselmed, ama d ixeddim, ama d ayen yeɛnan akk tudert n yal ass, la Covid-19-agi teǧǧa, amek i qqaren akken, yal aḥric yellan, ufan-d ttawilat i s ara xedmen, ad kemmlen, amek i qqaren akken, n service-nni-nsen, mebla ma ḥebsen-t neɣ, amek i qqaren, ad truḥeḍ arma d amkan, neɣ arma d lakul-nni bac ad tesseɣreḍ. Donc, xedmen-d les cours en ligne-agi-nni, xeddmen en ligne yal ssebt. Tidet kan, d ayen i yesseshlen aṭas aseggas-agi-nni iɛeddan, yesseshel aṭas timsal, axaṭer ulac ugur-nni ad d-tekkreḍ ad tɛeggzeḍ, neɣ ad s-tiniḍ tebɛed uɣerbaz, neɣ aqcic ad iɛeggez ad d-yekker. Annect-agi akk ur d-yettili ara. Ur d-yettili ara. Puis deg uxxam, donc aqcic neɣ anelmad, amek i qqaren akkenni, ur yestawḥac ara, mačči amek i qqaren akkenni deg ccetwa, deg tlemmast n tegrest akkagini, ad iruḥ ad idéplacer akkagi 15, 20 kilomètres. C'est pas évident, mais akkagi meqqar deg uxxam, il est dans son élément, ad d-yekker akken s leɛqel-is, ad isew lqahwa. Après, même imawlan, le fait imawlan ad ḥeḍren yakan i temsirt, ḥeḍren i temsirt yakan, d ayen yelhan daɣen, axaṭer ttɛawanen aqcic-nni daɣen, bac akkenni ur s-ttas ara, welmad-nni ur s-d-yettas ara yuɛer. A Zahir, ad s-nekfu s yiwen usteqsi, d izen ahat ad tefkeḍ i wigad i d-yettwalin TQ5, aṭas i d-yettwalin dagi di Ottawa. Tesɛam izen amezwaru, ahat ad tessiwḍeḍ lexbar amek akka i zemren ad skelsen wigad s wudem-agi n uselkim, l'ordinateur, neɣ en ligne, amek i zemren, tagi d yiwet, u tis snat tesɛam asiher, ɛni di 18 ctember, d acu ay yilin? Ok, amenzu-tagi, ihi, usekles igerdan, mazal, atan, ɣas akkenni nekcem ass amenzu tuɣalin s aɣerbaz, en ligne, bien sûr, toujours. C'est le 11 septembre, donc, ssebt-agi d-iteddun. Meɛna zemren, arma d, ɣas, c'est-à-dire, Ad yili cwiṭ n retard, maɛlic. Ad yili cwiṭ n retard, maɛlic. Mais zemren ad ruḥen ar usebter n l'AKOH, i yellan deg Facebook, yella le lien dinna, wigad yebɣan ad xedmen les inscriptions. Wigad yellan deg lǧiha n l'Ontario, donc ur sɛin ara d acu ara xellṣen, mais wigad yellan Québec, ṭṭalaben-aɣ-d 180 les dollars i yiwen unelmad. Donc, wigad-agi, les frais-agi-nni, d l'association i ten-yettxelliṣen. Donc, ttxelliṣen mačči tura kan, mais à la fin de l'année, ttxelliṣen, ttṛembursin-asen i yimawlan inelmaden. Ma d ayen i t-id-nniḍ, asihar i nesɛa ass n 18 deg ctember-agi-nni, xaṭer fkan-d tiɣri imḍebbren-agi-nni, l'association l'AKOH, ma yella kra n uḥric i yezmer ad d-nnadi ad nɛiwen neɣ d acu, en tant qu'association et en tant que communauté dagi deg Gatineau d Ottawa. Llan wigad i d-ikkren, nnan-ak ad nexdem un barbecue, en même temps, amek qqaren, ad nexdem une tombola. Donc, wigad akk i yellan, amek qqaren akkenni, zemren ad d-fken afus n lemɛawna neɣ, amek qqaren, ciṭuḥ n tedrimt, afus n tallelt akken i qqaren akkenni. Ad d-asen, deg-s ad nqeṣṣer, deg-s ad nečč, en même temps deg-s ad d-nesmekti daɣen belli tamurt taqbaylit mačči d wagi kan ara tiḥwiǧ, ɣas ad txedmeḍ barbecue mecṭuḥ, ad tjemɛeḍ ciṭuḥ, mais les besoins ugaren s waṭas, akken i qqaren, tugar tfawet, amek qqaren, tugar tiɣersi tafawet, akken i qqaren akkenni. Meɛna ilaq ad d-naf ttawil amek tafawet-nni ilaq ad tt-nessemɣer bac akken ad d-tekfu i tɣersin-nni, neɣ ma nezmer aya kan ad nɛiwed akk ya, ad nekkes akk lqecc-nni iqqersen akken ad d-nexdem lqecc ajdid akken akk ay axir. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a Ẓahir ɣef lǧehd n wawal-ik daɣen. Wakka i t-id-yenna Ẓahir, ihi ttiɛad ad yili ass n 18 ctember, wigad yebɣan ad ɛiwnen tamurt n Yiqbayliyen ad ruḥen ar temlilit-agi, u daɣen ur tettut ara ad teskelsem dderya-nwen i wakken ad ɣren deg uɣerbaz akken n tmaziɣt ass n 11 ctember. I sya ɣer din, ahat ad nuɣal, ama d akken ad nehder ɣef annect-agi yakk, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.